Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Trevor, dem geilen VW-Käfer. Und wir haben ja noch gesagt, wir machen die nächste Mission mit dem Franklin zusammen und gehen zum Lester runter. Wir haben gerade den falschen Knopf wieder gedrückt, wie immer. Und dann schauen wir mal, was wir dort noch für eine Attentatmission haben. Oh, der ist auch da oben, stimmt. Agent Steve Haynes. Man. Ah, der ist ja auch da oben. Ah gut, mit dem können wir nachher auch die Mission dort starten noch. Bei dem B, also beim, wie heißt es schon wieder? Den Namen vergessen. Bei dem FBI-Typ. Oder FIB-Typ, besser gesagt. Ah gut, er fährt jetzt eh schon gerade dort her. Ah gut, ja, dann machen wir halt die Mission gerade dort, wenn er schon dort herfährt. Dann machen wir halt die Mission beim Lester ein anderes Mal. Ich glaube, die läuft einem nicht davon. Das ist, glaube ich, eh auch ein bisschen mehr so eine Nebenmission. Wow. Was, die Mission unterbrochen, kommen wir später zurück. Was? Was? Wieso ist sie unterbrochen worden? Hello, who this? It's Amanda. Amanda DeSanta. We met at my house. Oh, yeah. Shit, where you at? Look, I know that you and my husband and Trevor Phillips are. I don't know what the fuck you're up to, but I can make a pretty good guess. There's some weird things going on. Is he okay? I don't think "okay" is the right word. But he's alive. You should call him. He'll appreciate that. No, I don't want to speak to him. I just wanted to know he wasn't dead somewhere. Thanks. Don't tell him I called. All right. But look, he ain't doing too good without his family. So, jetzt haben wir gerade weggefahren. Und dann ist jetzt das B wieder gekommen dort. Jetzt schauen wir nochmal, ob es jetzt so geht. Aber wieso ist es echt verschwunden wegen dem Anruf in dem Fall? Jetzt steht auch der Michael da. Oh, hey, man. How you doing? Man, I was wondering, have you heard from your family? Yeah, sure. No, that's a lie. Haven't heard a fucking thing. Damn, that's fucked up, man. Yeah, well, not gonna matter. We're all gonna be dead in about a half hour anyway. What's going on, ladies? Hello, Trevor. What kept you? Business, Michael, business. Ah. All right? I'm the CEO of a big international corporation. It's very time consuming. Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure. Ah. Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, it's Plead just fucking insanity. Then they can't fry you. If you want something done, go to the busy man. This rich fuck is useless. Ah. Hold on, man. Can y'all knock that shit off? Oh, look! Boys, your boys, it's the feds. Hey, where's the other three? What other three? We told you to bring along six. This is a six-man job. No, you didn't. Dave did. No, Dave didn't. You said you'd do it. That is a frickin' lie. I do not get things wrong. All right, great. Then we're out of here. Fuck it. Let's go. You three can do it alone. And die, fuck you. You do your own dirty work. Hey, I do my dirty work every day, keeping the country safe from scum like you. And you're doing a great job, sir. Hey, you want this job done? Then come with us, huh? Come on, Mr. Leisureware, Mr. Depressed Accountant. Let's go save America. Who the fuck are we saving it from this time? This is the real deal. My sources are convinced there's a plot in international affairs, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin. Ah, bullshit. Yeah. Which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding. Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism. All right, so let me get this straight then. No, there is no getting it straight. That's the point. Now we're doing this. You two are on getaway. Fuck off and make it happen. Michael, you're with us. What size flipper you wear? Agent Norton, it's been a while since you were in the field. The sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies. Shut up, I'll be fine. And you, get in. You're driving. Go down the coast. The facility's a few clicks south of us. Gut, also da ist ja die Mission, wo wir zu den Human Labs müssen gehen. Und dann nachher müssen wir dort, gibt's irgendetwas umhauen wieder oder etwas klauen, bin mir gar nicht mehr sicher, aber ich weiß, welche Mission das es ist. Aber ich habe gerade voll wieder gedacht, wieso das eigentlich immer meine Missionen in der Nacht müssen spielen. Immer die grossen Missionen, die wir da haben, sind immer zur Nacht eigentlich. Ist schon noch speziell. This is the bay. We can get in through the discharge tunnel. Here goes. Oh, wieso sind die jetzt plötzlich so weit vorne? Oder der eine ist verdammt schnell für geschwommen dort. Also jetzt müssen wir ja zu dem Unterwassereingang her schwimmen, dann müssen wir das irgendwie aufschweissen dort und dann reingehen. So. Ah, müssen wir wahrscheinlich ein bisschen länger drauf bleiben, hä? Huch. Das ist ein bisschen schwierig. Beziehungsweise das zu treffen irgendwie, weil es so gewackelt, aber ja, das sollte schon gehen. Perfekt, so, dann können wir da durch und dann sind wir eigentlich schon drinnen. Okay, we swim down the tunnel, gain access to the facility. How are we? Huh? We ready? I was born ready. Let's do this. Come on, Dave. What's the plan? Hey, hey, hey. We locate the toxin and action our escape strategy. That's what we got. Great. Lead the way. Bank robber, your job is Okay, ich habe nur die Taserwaffe, man darf ja, glaub ich, niemanden umbringen. Hä? Hands up, you, now! Let's get moving, people! Hands where I can see 'em. Oh nein! Ich tut noch gleich tasern. Hit the elevator! So what exactly does a neurotoxin look like? You're on a need-to-know basis, bank robber. Shut it. Elevator coming. Body on board. Stay vigilant. Da kommen sicher auch, da sind sicher auch Leute drin. Get the pass. Now, up. How you feeling about this? I'm feeling pretty damn fine. Müssen wir so die ganze Zeit alle tasern oder kommt da auch noch eine Schiesserei? Right. Come on. We're fine. Move on. You see the lab geeks? I don't want trouble from these two. Are you? They're down. Let's go. Along here and to the left. Let's keep moving. Da gibt es so eine geile Mission da in dem GTA Online, Schlitzer. Da siehst du einfach gar nichts drin, aber es ist so witzig. Behind the wall. Security detail about to make a pass. Team incoming. Make a call. Ah, schau, wie der kriegt. Okay, we're clear. Wo haben die mich gesehen? Okay, die haben mich einfach gesehen. Use the card on that swiper. There's a lab rat in with the toxin. Let's do this. us access. Who are you people? He's got the locking system overridden from in there. Wait, someone's coming. I got this. You! Hands up! Back up! Back up! And freeze! We get collateral! You might be safe, but Big Brain here isn't. Open! Stick up, guy. You're expendable. Get the Tu ihn gleich tasern, weil ich es lustig finde. This'll make me the most dangerous man in the country. I'm also the most shit scared. Oh man. Thank you, federal government. Put the lab right under, Townley. The toxin is volatile. We need to get it into a refrigeration unit. Jetzt müssen wir da durchsäckeln, okay. Warning, warning. It's gonna get heavy here. Use a real gun. Agency security! Darf ich jetzt immer noch nicht... Ah, jetzt kann ich sicher rumballern, Mann. Scheiß Merryweather wieder da. Come on, push through. You hit me in the wrong place and we're all fucked. Dem geben wir eins mit, so. Another guard. Poor bastard. Habe ich auch eine Lampe? We need to be gone before the whole place gets shut down. Corridor goes Nein, ich habe keine Lampe am Gewehr. Bruh, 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 bruh. So, jetzt ist mal ein paar Mal verschossen. Carrying neurotoxins here. Wahrscheinlich eine Schrotflinte wäre auch ein bisschen besser. Habe ich eine? Ja, logisch habe ich eine. Ja, wir können gehen. Ui, ich bin versteht. Da hat so die Affen drin. Ja. Batz, weg mit dir. Jetzt muss ich schnell kurz. Habe ich Snacks? Okay, in dem Fall nicht. Roll! Er rollt einfach nicht. Hallo? Hallo? Rescue mission, ape. You're on your own. Aha. Ja, das habe ich jetzt auch gerade gemacht. Bei mir geht's nicht, aber er mit seinem Gewehr schiesst drauf und es geht auf. Aber ich mit der Schrotflinte bring's nicht auf. Holy Guacamole. Wir teilen uns hier eine Deckung. Jetzt muss ich... Ah, schon wieder Militärheinis dort hinten. Ich will das Gewehr da wechseln und mit dem Gewehr besser rumschiessen. Die andere Wand hat Deckung. Holy shit. Sind alle so fett gepanzert wieder. Den haben wir auch. Sehr gut. Let's move out, würde ich mal sagen. Dort ist noch einer. Get the agent in the refrigeration unit. It's over in that container. Come on! Was für ein Zufall, dass da so ein Container steht, wo genau das Teil reingeht. Okay. Steady. Easy does it, Em. Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket. There you go. Phillips is on his way. Good. Get this thing ready to move. I'm just a couple clicks out. Is the package ready? Package is ready. Get over here, man. I can't believe they spent the tank from the Polito job on this chopper. It's a flying pig rig. And we need a flying big rig right now. So, also dann holen wir den Container. Hocken. Hocken? Ich habe keinen Hocken. Da kann ich ihn noch nicht rauslassen. Ich habe keinen Hocken. Muss ich landen oder was muss ich machen? Nein, ich muss es doch nehmen, oder? Ah, eben, jetzt plötzlich kann ich das Seil. It's never too late. We're going. Let's go. It's too risky, Bandito. That bird goes down and takes half the West Coast with it. You know what? If you're done puking up excuses, how about we come up with a solution? Okay. All right, you go. I'll stay in cover. Fuck it. Fine by me. And the dead bodies? I'm lucky I'm not one of them. Come on. Let's go! Oh, FIB special agent, I got discovered. Detain this man. Fuck you, I should detain you. I just took a bullet for my country. Time to go. Bring us up. Okay, jetzt gehen wir zum Flugplatz. Wo ist jetzt der Trevor und der? Ah, die sind jetzt. Wie sind die jetzt in Heli reingekommen? Der Heli ist nicht mal am Boden gewesen. Manchmal ist das ein bisschen komisch, das Game. Ausser sie sind aufgeklettert über das Seil, aber das kann ich mir fast nicht vorstellen. Das geht gar nicht. Maybe they'll debrief him with a 12-inch aluminum flashlight. Haines took the Dass ich keinen Schmier bekomme, ist auch ein Wunder. Hoping we'll outrun the agency response team. I think Franklin's the one taking the easy way. Guy's got to speed up in an aircraft hangar. Look, let's just get to the airport so we can finish this bullshit. When you drop us, I'll take the nerve agent. Mr. Phillips, can I trust you to dispose of the chopper? I got more important things to worry about messing around with this stupid chopper. Like things that actually mean something. Not made up wars. So, jetzt müssen wir da auf den LKW aufladen, da das Ganze. Wow. Probably not. Wow. Es wackelt ein bisschen fest. Ja, ich würde auch wegsäcken, Franklin. Geh ein bisschen rüber. Holy shit. Hey, Frank. It's cracking, man. So the chemical weapon in there, right? If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know. By the way, next time you're getting wet. Oh, but there won't be a next time, will there, Davy? There never is. I'll do my best for you. I always try. Yeah, well, maybe this time we'll get lucky. Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques. Interrogate him? Are you insane? They're probably decorating him right now. Hey, Davy, your boys at the agency are onto you, remember? Huh? You and Stevie. Just try and keep your heads down. Yeah, putz. What is this? Oh, fucking A! Yes! What's up, man? My days in the wilderness are over. Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker. Gave him the artifact. Now, as long as Trevor handles the wife, we're good. But what about him, man? Yeah, fuck him. He likes the desert. Besides, we do one big score, we're all gonna have to go our own separate ways anyway. Oh, man. I can't wait to get back to that movie studio. Yeah, well, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right? What a shit show. I'll tell you what, you could take this desert and stick it. My life may be a world of pain, but from here on out, it's gonna be cool, comfortable, air-conditioned pain. Take it easy. Okay, also jetzt haben wir die Mission bestanden und wir können jetzt auch wieder auf Los Santos gehen. I had a wonderful time, Trevor. But we both know I made a vow to my husband. Und jetzt müssen wir da Madrazo seine Frau wieder zurückbringen, hä, so wie es aussieht. Pain inside you. But you are a beautiful man. I've never been so happy and so sad in my life. You have a beautiful way with words. Sorry. Genau aus dem Grund verlassen ihn alle Menschen, so wie er reden tut. Holy shit! Oh! Wow, das Auto, ey. Spinnt er eigentlich? Zieht er einfach rein. Er hat genau gesehen, dass ich Vortritt habe. I know. I know. So, also jetzt sind wir gerade da. Dann laden wir die alte Update. Und dann nachher haben wir dann wahrscheinlich die ganze Mission bestanden. Nimmt mich wunder, ob wir Gold haben, weil ich bin nie gestorben und ich würde mal sagen, es ist auch noch relativ flott gegangen, die ganze Mission. Also dort mit dem Bunsenbrennen, dort habe ich es ein bisschen vergamet. Aber der Rest ist eigentlich nicht mehr so schlecht gewesen. No. Stay. You better treat her right, man! I will, amigo! Yeah, otherwise, the other ear! Of course. The way I see things, you and me and Michael, we're friends now. Good friends. Such good friends that we will make a great effort to avoid one another. That's fucking perfect! Thank Michael for the statue. It is exquisite. Yeah. Yeah, I will. Hat er ihm das Ohr abgeschnitten oder so? What the fuck? Ah, wieder nur Silber. Ah, Kopfschüsse, okay. Treffergenauigkeit. What? 56%. Gut, ich habe mit Schrotflinte geschossen und Missionszeit gleich wieder nicht. Oh Gott, es ist doch einfach immer nur Silber. Immer nur Silber. Gut, also das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Ich würde sagen, in der nächsten Folge machen wir dann die Mission noch beim Lester dort, jetzt, wo wir ja wieder alle auf Los Santos können, wo wir nicht gerade irgendwie grad abgemurkst werden, wenn wir dort hinkommen. Tönt das noch recht verlockend, dass wir dort nachher die Mission machen. Und was haben wir sonst noch da? Schnell schauen. Wir haben noch ein paar Fragezeichen mit dem Trevor. Da können wir jetzt noch jagen. Die haben wir auch wieder bekommen. Aber ich würde sagen, dass wir sonst mal dann in der nächsten Folge, ja wie gesagt, beim Lester noch die Mission machen dann und wird ja eine Attentat-Mission sein. Und da haben wir jetzt auch nochmal eine neue Mission beim Floyd unten mit dem Trevor zusammen. Der Wade ist ja, glaub ich, immer noch da unten in Los Santos. Ja, sehen wir dann. Aber wie gesagt, das wär's mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen oder auch über ein Abonnement und auch wenn ihr natürlich das Video würdet teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.